Mari lebe sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isembah ras ipuji kami Kam Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga. I bas lias ateNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. I ja Tuhan, banci denga kami bengket ku bas perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. Ate kami terus erlajar kerna KataNdu, segelah ertangkasna man kami anak-anakNdu kai si harus ilakoken kami. E makana Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, segelah KataNdu si kentisik nari ibegi kami arah kemahenNdu pandita kami, banci iangkai kami ras ipakeken kami. Ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca i bas gelarNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda ibuat i bas Kitap Ulangen, bindu 18, ayat 9 seh ayat 13. Mari sioge Kata Dibata enda, Kitap Ulangen 18 ayat 9 seh 13, bagenda nina man banta kerina. Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang. Ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sebabna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Enda si jadi bahan ogenta, si jadi palas bahan perpulungen jabu-jabuta sekali enda, alu tema si bereken man banta, setialah man Tuhan. Setialah man Tuhan, tema enda ikaitken kerna teknologi informasi ras bage pe okultisme. Ia, kekelengen ni Tuhan, i bas jaman genduari enda, i bas perkembangen ras bage pe kemajuan jaman, harus kita jujur, mesera kal ndarami ntah pe njumpai sekalak jelma si benar-benar setia i tengah-tengah kegeluhenna. Padahal, kesetiaan sangat bernilai tinggi di mata semua orang. Adi sibuka pe kari Pustaka Si Badiata i bas Kitap Amsal 19 ayat 22a nina, "Sifat yang diinginkan pada seseorang adalah kesetiaannya." Orang yang setia biasanya sangat dipercayai, disukai, dan disenangi oleh orang lain. Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, pengertian setia e me berdiri teguh pada pendirian, patuh, bage pe taat. Dan kalau kita mau menemukan tokoh yang sempurna, yang hidup setia, e me Yesus Tuhanta. Sedangkan kita manusia, akibat dosa, mekatep, la banci, la ngasup nggeluh i bas kesetiaan. Kesetiaan kita manusia cenderung tergantung kepada cuaca. Kune sangana mendung, lit persoalan i tengah-tengah kegeluhenta, biasana lanai kita bersemangat. Bahkan akhirna ndauh kita i bas persekutuanta ras Tuhan, persekutuanta ras turang seninata sada kiniteken. Tapi kude cuaca sangana cerah, mbue pasu-pasu si ialoken, la lit masalah, tenang ukurta, enda biasana banci menggebu-gebu kita i bas memuji ras memuliakan Tuhan. Tapi melalui tema i bas paksa enda kekelengen kami kerinana, iajak kita untuk tetap setia man Tuhan, sebab setia man Tuhan adalah yang menjadi kesukaan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Setia man Tuhan enda ertina kita nggeluh erkemalangen i bas Tuhan. Kesetiaan kita i bas Tuhan enda pe banci jadi kemulian man Tuhan. Ras kesetiaan kita man Tuhan Enda pe tandana bahwa Kata Dibata terimplementasi arah kegeluhenta. Khususna kai si jadi Kata Dibata i bas Matius 22 ayat 37 nina, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Ras adi silanjutken kari, i bas Matius 22 ayat 38 nina, "Enda me perentah si mbelinna ras si terpentingna si harus silakoken selaku kita anak-anak Tuhan." Adi siidah pe kekelengen kami kerinana, sue ras kai si jadi bahan ogenta i bas kesempaten enda, Kitab Ulangen 18 ayat 9 seh 13, banci siidah bahwa nai-nai nari Tuhan menuntut kesetiaan i bas anak-anakNa melalui bangsa pilihenNa, bangsa Israel. Adi sinendai kai si jadi judul perikopta enda nina, "Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu." Teks enda merupaken pesan Dibata si ipeseh melalui Musa man bangsa Israel, sope ia memasuki tanah perpadanen, tanah Kanaan. Bagi sieteh kekelengen kami, tanah Kanaan labo lahan kosong, tapi enggo iani oleh penduduk bangsa-bangsa si deban paksa si e. I bas bangsa-bangsa si deban e berkembang ajaran-ajaran, kepercayaan-kepercayaan si deban, tradisi-tradisi si la sue ras kai si jadi pengajaren Tuhan man bangsa Israel. E makana sope denga bangsa Israel memasuki tanah Kanaan, kata enda ipeseh man bangsa Israel, segelah banci ijagaina kinitekenna. La ia terpengaruh kerna situasi kondisi paksa si e, khususna arah lingkungan sekitarna. Kai si jadi isi pesan teks man bangsa Israel ras bage pe man kita kerinana, adi siidah i bas ayat 9 nina, "Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je." Perbahanen-perbahanen si mbau nina. Kai saja e? Si pertama nina, "Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu." Jadi lit sada kebiasaan tradisi kalak Kanaan paksa si e, e me kap bentuk pemujaan man dewana Molok, biasana ia mpersembahken anak-anakna. Ras enda jadi peringeten man bangsa Israel, gelah la terpengaruh ras ngelakoken hal si serupa bagi si ilakoken bangsa Kanaan enda. E makana si peduaken nina, "Ola ertendung." Si peteluken, ngoge tanda-tanda. Si peempatken, ntah mpergunaken mangmang. Si pelimaken, ntah make guna-guna. Si peenemken, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Adi sinen kari i bas terjemahan bahasa Indonesiana nina, e me kap petenung, peramal, penelaah, penyihir, pemantera, atau seseorang yang bertanya kepada arwah atau kepada roh peramal, atau yang meminta petunjuk kepada orang-orang mati. Kerina enda merupaken praktek-praktek si erbahanca nembeh ate Tuhan. Bas terjemahan bahasa Indonesia nina, kekejian bagi Tuhan. Ras enda kalah si tuhuna erbahanca jadi alasan engkai makana Dibata mpelawes kalak Kanaan i bas inganna e nari ras igantiken, iijinken guna iiani bangsa pilihen Tuhan, bangsa Israel. Segelah bangsa Israel melalui kehadirenna ngasup menjadi teladan, menjadi pasu-pasu man bangsa sekitarna arah kinitekenna man Tuhan Dibata. E maka tangkas kal nina Tuhan melalui kemahenna Musa i bas ayat 13, perintah Tuhan ngajuk kerina perpulungen Tuhan bangsa Israel, gelah nggeluh alu setia man Tuhan alu bulat ukurna. Bulat ukur berarti ertina totalitas, la setengah-setengah. Asa ukurta, asa tendita, asa gegehta. Harus kita nggeluh setia man Tuhan, tidak bercela sedikit pun. Ya, adi ikaitken kai si ndai si tersurat i bas kitab Ulangen 18, khususna ayat 10 seh ayat 11. Adi ikaitken enda ras paham si genduari enda, enda igelari paham okultisme. Akap kami, kerna kai okultisme enda lanai bo asing man banta kerinana. Okultisme e me sada paham yang menganut ras bage pe mempraktekkan kuasa dan kekuatan kegelapan ras bage pe roh-roh jahat si rehna i bas Iblis nari. Jelas-jelas kekelengen kami, perbahanen si bagenda rupana la ngena ate Dibata, ciga ate Dibata. Sebelumna pe i bas kitab Keluaran 20, Dibata melalui Musa pe enggo mbereken kai si jadi 10 perentahNa man bangsa Israel. Si pemena kal katakenna, "Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni ntah pe si i bas lau si teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si pecimburu." Enda merupakan dasar kegeluhen, undang-undang Tuhan si enggo ibereken man bangsa Israel. Ngatakenca bahwa Tuhan tidak menginginkan bangsa pilihan-Nya, anak-anak-Nya, menyembah allah-allah lain selain Dia. Tapi bagi sieteh kekelengen kami kerinana, Iblis selaku penguasa okultisme akan melakukan berbagai cara, strategi, uga segelah kita manusia la nggeluh setia man Tuhan, ndabuh ku bas dosa. Mulai kin Adam ras Hawa nari, enda terus ilakoken Iblis seh asa genduari. Makana bagi nina kitab 1 Petrus 5 ayat 8, "Berjaga-jagalah, lawanmu Iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya." La ngenca jaman si berkembang, la ngenca teknologi si ermajuna, tapi Iblis pe terus melalui trik-triknya, melalui strateginya, terus belajar mengikuti perkembangan. E makana praktek-praktek okultisme pe genduari ikut ka berkembang sesuai zaman, sesuai kemajuan si lit genduari enda. E maka ipindo kita segelah metenget, berjaga-jaga, segelah la kita ndabuh i bas tipu muslihat Iblis melalui praktek-praktek okultisme. Sebab i bas kitab 2 Korintus 11 ayat 14 pe nina, Iblis pun menyamar sebagai malaikat terang. Ula kari siakap enda hal si mehuli, kepeken banci mabai kita papak ku bas dosa. Ya, contohna jaman genduari kekelengen kami. Di era digital enda, enggo kita siakun bahwa kita harus terus mengikuti perkembangan teknologi informasi. Bahkan i bas tema pelayanan kita tahun enda pe GBKP, iajuk kita ngawani perpulungen GBKP, segelah min terampil i bas penggunaan pemakaian teknologi informasi. Di tengah-tengah masa pandemi COVID-19 pe tidak bisa dipungkiri, kemajuan, kecanggihan teknologi informasi dan komunikasi sangat-sangat membantu kita. Makana tetap kita banci terus beraktivitas, dalanken eksistensi kita bagi si sentudu ras si ngena ate Tuhan. Tapi pe, bagi rusur ka ipeseh man kita, i tengah-tengah mbuena hal-hal si positif i bas kemajuan teknologi informasi, tapi harus ka kita metenget, harus ka kita bijak memilah-milah, sebab arah teknologi informasi enda pe mbue ka hal-hal si negatif si banci mabai kita nggeluh i bas dosa, bahkan melakukan praktek-praktek okultisme, baik itu kita sadari atau tidak kita sadari sama sekali. Kai e mungkin lit penungkunen bas kita bage? Bagi ning kami ndai awal, bahwa iblis pun selalu memainkan triknya untuk tetap bisa mengecoh, menjebak kita manusia hidup di dalam dosa, khususnya melalui praktek-praktek okultisme modern sekarang. Adi sinen kekelengen kami melalui teknologi informasi, baik media elektronik, media cetak, bahkan si sangana tren kal genduari media sosial, banci siidah mbue kal hal-hal isuguhken yang sejatinya itu sangat jelas adalah membawa kita dalam praktek okultisme. Contohna, adi bas siaran-siaran TV genduari, enggo piga-piga tahun enda mekatep siidah, uga acara tontonan-tontonan menjadikan setan, menjadikan iblis menjadi bintang utamanya. Acara kesurupanlah, acara bahwa di satu tempat itu ada penghuninya lah, ras si debanna, ras meriah ka siakap nontonsa. Bas media cetak pe banci siidah, majalah-majalah, koran ras si debanna. Lit ramalan-ramalan bintang, zodiak, si biasana anak muda meriah kal kapna. Ikatakenna je, bagaimana kesehatanmu, bagaimana kondisi keuanganmu, menurut bintangmu. Iramal kita. Adi rikutken kai ndai nina i bas Kata Dibata i bas Kitab Ulangen, meramal merupakan salah satu kekejian bagi Tuhan. E makana kalak si tek nandangi ramalan-ramalan, rikutken Kata Dibata sekali enda, nembeh ate Dibata nandangi ia nina. E makana kekelengen kami, kune lit denga kita si bage, mari, i bas kesempaten enda, i bas kita enggo megiken Kata Dibata, bertobatlah, berubahlah. Sebab sejatinya, yang menguasai kehidupan kita, yang tahu tentang kehidupan kita, itu hanya Tuhan kita. Jadi, tidak perlu kehidupan kita digantungkan kepada peramal, paranormal, atau kai pe istilahna. Tapi gantungkanlah kehidupan kita hanya kepada Tuhan kita. Ras siidah ka genduari bas media sosial pe, e pe enggo terjangkit ka ku je, menular ka ku je, melalui aplikasi-aplikasi yang dikemas dengan cara modern, yang seolah-olah la menggambarken e praktek okultisme, tapi sejatina si tuhuna e praktek okultisme. Melalui aplikasi seolah-olah hanya main-main, hanya iseng-iseng. Bagaimana nanti kamu 10 tahun ke depan? Siapa jodoh kamu? Bagaimana karaktermu? Ras kai terjadi biasana? Banci jadi ndai e hanya iseng-iseng, main-main, tapi siukuri kal. Sebab ndai nina, pas kita ngikuti aplikasi e, ikatakenna bahwa kamu adalah orang yang beruntung. Kamu akan selalu mendapat hal-hal baik dalam kehidupanmu, nina. Enca sidalani kegeluhenta wari lepas wari, mbue kepeken persoalan sihadapi. E makana siinget, kai aplikasi si enggo ikuti piga-piga waktu si lewat, latih ukurta banna. Tapi nina, aku kari mbue dat pasu-pasu, sebab aku adalah orang yang beruntung. Engkai makana aku bage, ninta ka. Akhirnya stres kita, bergumul kita. E makana kekelengen kami, arah tema PJJ-ta sekali enda, iajak kita kerinana. Setialah hanya kepada Tuhan. Pindo gegeh ras pengertin i bas Ia nari, segelah ngasup kita ndalani wari-wari kita. La kita gampang iombang-ambingken pengajaren-pengajaren si banci mabai kita papak, khususna arah kemajuan-kemajuan teknologi informasi genduari enda. Bagi bangsa Israel ndai, i tengah-tengah ia ndalani kegeluhenna i taneh Kanaan, mbue tantangen, mbue godaan si banci erbanca ia nggeluh la setia. Kita pe bage ka. Geluh i doni enda pe mbue tantangen si harus siadapi, mbue godaan. E makana tetap erpenalem ku Tuhan saja. Segelah megegeh kita, megenggeng kita, bage pe metenget kita i bas ngalaken kai pe si lit i tengah-tengah doni enda. Enda kata Dibata si banci peseh kami man bandu kerina kekelengen kami, turah janah erbuah bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Malem ate kami Tuhan Dibata Bapa kami, i bas kami enggo ngaloken kataNdu i bas kesempaten enda. I ja iajarindu kami selaku anak-anak Tuhan, gelah tetap nggeluh setia i bas Kam. Sebab Kam Dibata si ngena ateNdu kerna kesetian anak-anakNdu. Ajari kami Tuhan, segelah i bas mbuena tantangen ras bage pe godaan doni enda, kami tetap ngikutken kataNdu, nggeluh i bas Kam, segelah tuhu-tuhu Bapa ngasup kami nggeluh alu setia. Kam si pepanken kataNdu enda Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.